Nyob zoo, nyob zoo na, thaum tsaus ntuj no ces peb ua tsham koob tsim tham lawv poj niam, koob tsim tham ntxhais yees. Ces leej tuaj pom ces leej muab koob tsim ntau. Tab sis qhov tseeb tiag ces yog leej xav yuam kev xwb no, leej muab koob tsim ntau. Twb tsaus ntuj, twb yog 5 moos 12. Ob tsham no tag thaum tsaus ntuj thiab. Koj ntaus thaum no koj ntaus siv zog mas koj mam yoog mas. Ces ib pliag me tso xiam no ces ha ha. Kho siab xwb os nawb, lub neej no lawv mus txog piv maij ces lawv mus piv maij tag. Rau no na, peb phav ib hnub peb mus ua si tab sis mas hnub no ces peb tsis phav ces peb rov qab tuaj thaij nam dua xwb os lawm. Tsis phaj li los sam sib ntaus. Tsis siv zog na. Yoog, koj vuag kom deb zog los. Koj vuag kiag kom deb. Ua, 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 yuam kev lawm. Txog qhia thiab plaws. Txog yuav tsis paub ua. Leej, koj ntaus koob tsim dab tsi na? Saum no ua. Leej, koj ntaus koob tsim ua dab tsi na? Koj tsis ntaus kiag, koj ntaus kuv tsim tag nrho ces. Lwm rau mas. Ib, ob, peb. Ui, ui. Ui, ui, ui. Ib, ob, peb. Leej, koj ntaus koob tsis ua dab tsi na? Koj tus poj niam liam koj, tuaj dawv los nrog los yog los. Twb yog phaj no tseem hais lus yuav nkeeg tas tiag. Koj tseem tuaj tham nrog no thiab los. Xib phaj li ob peb mus ob peb tshav, ob peb mus na. Peb yuav loj ntxhov tas li os. Leej, koj ntaus koob tsis ua dab tsi na? Koj tus poj niam liam koj, koj tham hluas nraug thiab los? Peb tuaj nram ntuj peb kuj los mus tsev na lawm. Nyob zoo tsis npaj npaj thiab. สบายดีครับทุกคน ทุกคน ทุกคน Xav daim los tsaus ntuj, peb los tsev. Peb taug kev ua si na lawm. Peb los tib pab daj daj ntseg xwb. Qhov peb npawv tag, hnub no ces pw qhov peb npawv tag thiab. Peb tseem au peb cov peeb. Nab xauv xwb. Au nab khoom theb. No ces txawm tus nag hmo thiab no. Mas tsis haib no ces thaum tsis haib lawm no. Ntuj, tam sim no peb thiab na, tej thaum ces twb, tej thaum, tej hnub ces kuj thaij rau moo tsaus ntuj mam los thiab. Tej hnub es kuj los ntxov, tej hnub kuj los lig. Peb tuaj txoj kev no yaig tag li na. Hnub es npis xav sib ncaim na puas nco. Cov mus tsis nco ua cov nyob tas. Cov ntawd lawv pais tag tshuav kuv ib leeg. Tuaj, cov tshiab tuaj, es txam thiab cov qub. Cov tshiab tuaj ces yus tsis sim yus tsis xav nyob. Mas tab sis kuv muab xav tias lawv mus lawv, yus nyiam thiab ces yus sib caum yus hom phiaj no ces yus kuj nyob yus thiab. Cov no nws xav tuaj raws kev lom zem thiab no ces lawv kuj, yog kuv kuv kuj mus tsev thiab no. Ces kuj yog tias yus nyiam kawg kiag thiab ces yus thiaj li lam nyob lam nyob lam nyob ces kuj swm pab nyuag nkais no tas li thiab. Nyob thiaj nyob ces ib xyoos li. Lawv tsis paub tias ua tus ib no xaus tsis paub tias seb pab no puas ua lawm. Kuv tsis paub thiab, cia txog kiag hnub ntawd seb puas muaj hom phiaj tsis mus tsis muaj ces kawg rov qab mus ua teb nram tsev no. Peb cov neeg tsis muaj hom phiaj no ces nej txhob xav li cas. Tus twg tsis pom peb ua movie ces peb mus teb na. Yog, tus twg tsis pom peb ua movie ces qhia nej tias peb rov qab mus ua teb lawm. Peb cov neeg tsis muaj hom phiaj no. Qhov tias tuaj tuaj caum tau ib xyoos no los kuj tsis tau qhov tsi. Ub, cov laj kab pem tau tshaj plaws. Ho yog leej twg xav kom peb ua tas li rau saib los pab caum caum tuaj kom peb muaj sia ua peb thiaj li xav ua. Yog tias nej tseem nyiam peb ua movie ces no ces ua comment dua, peb mam li, yog tias peb tseem xub taub no ces peb mam li xub taub rau nej saib na. Peb mam li ua tas niaj tas xyoo nej saib nej caum. Yog tias nej tsis nyiam thiab nej tsis caum lawm no ces tej zaum peb kuj tso tseg mus ua teb thiab no. Tshaj plaws lawm. Tias nej tsis caum ces peb tsis muaj sia ua li. Kuj yog peb lam nyob ua ke zoo kuj tsis tau los thaij cai thiab, thaij los tsuas thaij ua pab ua pheem tsis tau los hais lus li no. Ces no xyov yog ua cas wb tsis lam los hais lus. Wb tau ua ke wb ob nus muag, wb yog nus muag yam. Ces kuj yog yus tej aib tej ntawd xwb thiab. Wb yog nus muag na. Nej ua dab tsi ha? Peb ces ua liaj ua teb xwb tiag. Liaj ua teb, liaj ua teb mov noj los yog ua teb dab tsi? Teb peb tsis tshua ua, peb ua liaj xwb. Tsis ua liaj mas teb, laj ua dhau. Ua teb no. Tsis kawg cov pees tsis muaj liaj peb ces yeej kawg laj ua teb, peb yeej ua teb txhua xyoo. Tsis muaj liaj ces kawg teb. Kuv ces nyuam qhuav tsis tau teb ob xyoos no. Tuaj pem no ces twb tsis tau ua, ces nyob nram zos ces ntshe tsis no kuv muab pem luag teb xwb, twb mus them teb, tej twg du nciab pem teb no. Ces nej yog tias xav tsis ua nam mus tsev ces rov qab mus ua teb ho. Los xav tias mus nrhiav lwm ua. Tsis mus hauj lwm txawv teb chaws. Ua teb yam hais xwb tiag. Mus hauj lwm txawv teb chaws os. Yog tias mus ua tau, yog tias xam phaj tsis laib ces kawg daim teb xwb ntag lauj. Xam phaj tsis tau ces tsis tau li. Xam phaj mus qhov twg los mus li as. Wb xam phaj mus Mes Kas pom. Muaj neeg tos neb os. Lawv ib ntug nyeem kuv ob tug tub no ces tuaj tos peb ob tug tub no Mes Kas na, qhov tias nkauj Hmoob Nplog siab phem dhau na lawv hais. Txawm hais tias laus los yeej kam yuav li. Yog leej twg nyiam txog wb ces hais tuaj na. Tsis yog hais tuaj, comment tuaj thiab, yog tias nyiam ces thov npawb thiab thov fev los tau. Mam li muab fev hauv no. Ob tug no hais tias peb cov nkauj Hmoob Nplog siab phem ces tej ntshe nkawd ua siab mus yuav Hmoob Mes Kas, txawm tias nyiag los zog los tej zaum nkawd yuav ua siab mus nyob Mes Kas. Sab no yog dhau. Tiag tiag mas wb siab ncaj heev na, wb siab ncaj heev ces yog leej twg siab ncaj heev li lawm, leej twg ho nyiam raug los wb hlub tau. Leej twg tham tiag hlub tiag mam li, mam li xes ham tuaj. Dag ces txhob xes ham. Yog, nej xav tias tham tiag tiag yuav tau tiag tiag no ces mam li comment tuaj thiab mam li tham. Yog tias lam dag kom ob tug nus no ces txhob dag kom peb ob tug nus no ua hav. Dag Hmoob Nplog dag peb ua hav li. Txhua yog Hmoob Mes Kas, Hmoob Nplog dag Hmoob Mes Kas, hnub yog neb Hmoob Mes Kas dag neb. Yog Hmoob Mes Kas tseem dag wb ces wb noj tshuaj los. Hmoob Mes Kas tseem quaj quaj txog hauv neb noj yeeb lawm. Hmoob Mes Kas tseem dag thiab ces wb ces yog Hmoob Nplog dag mas wb quaj, Hmoob Mes Kas dag ces wb noj yeeb, yam nyob deb dhau, neeg sab ntuj. Li ntawd lawv no tso nkauj nrov nrov ces li ntawd ib pliag mam li tso nej sawv daws. Lwm zaus.